Gawn ni gymryd brec bach am funud. Gen i restr fan hyn. Restr dwi wedi gasglu yn ystod fy mynyddoedd hir o ymchwil. O bob peth ddylwn ni gynnwys mewn darn o waith celf, drama neu ffilm neu lyfr neu rhywbeth, mwyn iddo fo gael ei dderbyn gan Gymru Cymraeg. Felly gawn ni weld sut dwi'n gwneud. Ar un pwynt, rhaid i ferch ifanc mewn ffrog laes redeg drwy strydoedd y pentre yn sgrechu am bod na ddamwain di bod yn chwarae. Rhaid i bob cyfeiriad at ddiwylliant boblogaidd fod tua 10 mlynedd yn hwyr. Wel, hyd yn hyn dwi wedi sôn am catchphrase a gremlins, felly ddim yn gwneud yn rhy ddrwg fanna. Rhaid i bob Sais yn eich darn o waith fod yn gont o'r radd flaena. Os na Saeson yn Aberystwyth? Rhaid i unrhyw bod tread o Gaerdydd, un o'r dinasoedd saffa yn Mhrydain Fawr, i ddylunio fo fatha bod yn fwy peryg na Gotham City ac yn byrstio fo mwy o ryw na'r Playboy Mansion. Oni bai am triggers dwi wedi bod reit neis yn y lle. Rhaid i un dyn sy'n gysylltiedig â'r prosiect gwisgo fath o dynas cyn disgyn drosodd o dangos i Blue Mars. Wel, dwi wedi'n gwisgo fath o dynas ar y funud yn digwydd bod, felly gawn ni alw hwnna'n hanner pwynt i fi. Canlyniadau cymysg, swn i'n dweud. Ond o, mae yna un peth bach ar ôl yr rhestr. Ond rhaid eich llyfr, neu'ch ffilm, neu'ch drama, fod yn anheriol neu'n ddeiddgar, neu'r ddau. Aha, dyna'r un pwysig. Dyna be mae beirniad Cymraeg yn hefru amdano fo drwy'r amser. Oedd eich gwaith chi'n ddeiddgar? Oedd eich gwaith chi'n heriol? Be maen nhw'n olygu wrth hwnna, wrth gwrs, ydy, oes na regi a thits ynddo fe? Di hwnna ddim yn gwestiwn sy'n cael ei ofyn llawer tu allan i Gymru am bab yna greswm. Allan o bob adolygiad ddarllenes i o'r Sopranos, roedd y rhan fwyaf ohonyn nhw mwy drama sgwennu gwerth chweil, yr actio top-notch, y cymeriadau credadwy, y ffaith bod nhw wedi llunio dros 86 pennod ac 8 mlynedd rhywbeth fysa William Shakespeare neu Thomas Marlowe neu Mike Povey wedi bod yn falch ohono fo. Doedd dim un o'r adolygiadau nes i ddallan yn broli'r peth achos bod Tony Soprano yn effio a jeffio bob hyn a hyn, a bod o bada bing yn llond y lle o muff. Rhyfedd, de? OK, da ni'n dall. Da chi eisiau'r Gymraeg yn ddangos fel iaith hip, fel iaith groovy, fel iaith happening. A da chi'n meddwl mae'r ffordd gorau o wneud hyn ydi stwffio llwyth o regi yn eich drama, yn eich ffilm, neu eich llyfr, sydd ddim yn eiriau Cymraeg o gwbl gyda llaw. Didwch be da chi eisiau am y Sacsoniaid, ond oedden nhw'n medru regi'n well na neb, chwarae teg. Da chi eisiau sticio gymaint o frona ar y sgrin a fydd S4C yn ei caniatau. Da chi eisiau dangos bod Cymru Cymraeg, hogia a genod caib a rhaw yn cael rhyw hefyd. Ia, da iawn chi. Ond dyma syniad. Be am roi yn eich drama neu ffilm neu lyfr, ar ben yr holl regi a'r innuendo a'r shots arty o dits neu muff, ond byth coc. Rhyfedd, de? Be am drio ffeindio lle yn rwla, a dwi'n gwybod bod cyllideba'n dyn, a does dim amser na ffres ar gael mwyn popeth, ond be am drio, de, sticio rhywbeth bach i mewn o'r enw cynnwys. Da chi'n gwybod, cymeriadau, a ffraethineb, a dychymyg. Pethau bach fel yma. Fel bod ein dramau a'n ffilmiau a'n llyfrau yn cael eu clodfori ledled y byd, fel rhai America neu Loegr neu Norwy, a bod ni ddim yn cael yn colbio am bod y bobl farwaidd, cyntefig, difeddwl yr ydyn ni. Wink. Peidiwch a'ch am ddeall, mae 9 tan 9 yn, mae'n dda. Dwi'n mynd deud nad ydi o. Ond, diolch yn rhywbeth allwn ni allforio na di'n bellach na. Dwi'n im. Borthmadog. Dwi ddim yn erbyn regi chwaith, ond dwi'n meddwl sa'ch chi heiddi'r cyfle i regi yn eich drama, yn eich ffilm, neu eich llyfr, neu eich record comedi. Ddylse fo weddi i'r foment, ddylse fo farcio trobwynt, neu isafbwynt, neu uchafbwynt. Mae regi'n gallu helpu'r plot. Dim regi ydy'r plot. Dylse chi ddim i boirio allan, achos bod chi'n meddwl bod chi'n cool. Dwi'n sicr ddim yn meddwl mod i'n cool. Felly na'n regi. A chi ffocin siom, de.